ci ei. Timote masa a lian 2 a neu 5 i simsimsa Pasian kammal pulak ni. Bang hang hiam cih leh Pasian khat bek om a, Pasian le mite hong kilemkiksak thei Khrih Jesu khat bek a om hi. Khat hong sim lailai ning ei tuni. Siampi a lian 17, a neu 11. Bang hang hiam cih leh pumpi nuntakna pen si sungah om hi. Note adingin kilemna bawlna dingin, note adingin biakna tau tungah tua si ka pia zo hi. Si pen nuntakna ahih manin kilemna a piansakna ahi hi. Si sungah vangliatna om hi. Tuni sisan vangliatna gen dih hang ei guai. Khut lamto phot dih vua le guai. Sisan vangliatna, sisan vangliatna, sisan vangliatna cin pulak ziahziah ding a de khan i thum. Sisan vangliatna, sisan vangliatna, sisan vangliatna. Ka tungah hong tung ta hen, thum vei. Ka tungah hong tung ta hen, ka tungah hong tung ta hen. Khutbetna pe ziahziah vua le guai. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Na giate na len ila thangah tuak luate lawm aw na kici pong photphot dih vua guai. Hong zui, maitaina in. Action tawh, action tawh, lak pahpah ding. Maitaina in. Cidamsak. Mawk ai, maitaina in, cih bang thei lo. Maitai ding i mawk ai. Amen. Late 34 tang 5na zana kong cih bang ta. Topa en unla ci vo. Maitai un. Tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Pasian khutbetna pau welcome ngiat dih vua le guai. Halleluiah, halleluiah. Hei, hei, hei. Late 48 tang 1na David in bang ci hiam cih leh, Topa aw, otna tawh nang kong sam den hi. Nang otna tawh kong welcome den hi ci mawk ai ve maw. Amen. Khutbet ong siasia vua le guai, a thu kan kei ni na. Hei, hei, halleluiah, halleluiah. Tentan a ka gen hi na, ahi hangin a tuni biakpiakna hun sungah sermon tawh hong gen ning in a, sisan vangliatna, sisan nasep cih. Tuni i zakzak samah tua za kikkik leng tuan ei hong damsak in i thanghatsak hi mawk ai ve. Amen. Nupate zong a kiteng, a kingai a kiteng hi in, ahi hang tua ki-itna hanga, kiho tohtohna, zakna hanga picinna hong suakto ahih mah bangin, singlamteh tungah Jesu Khazih hong itna thu pen a sang khinsa i hih hangin, tua hong itna mah i zak ciangin i tha hong hat ai ve. Billy Graham in a gen gupkhiatna thugen pupi a kici. Aman bang gen hiam cih leh, mi khat a pianthak nading, mi khat hong kikhel nading bel bang bang bang, sikan ahi zong, bylaw tuamtuam ahi zong, a kihawn a kuamah kikhel zo lo a, Jesu itna gupna thu bek man mi khel hi ci. Ken zaza tua pen letkhan kai ve. Amen. A nihna, piangthaksa khat a thanemna ahih leh hong thahat kik nading zong pen thudang om lo hi ci. Jesu itna mah hong zak kik teh a tha hong hat kik hi ci. A thumna ah, piangthak khin khat, gospel ahi zongin, pulpit lam ding ahi zongin, sia ciang hong suahtoh theihna dingin thudang om kei, Jesu itna mah a gengen teh picing tektek hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua ciang kei bang i pulpit tungte a tamzaw pen Khristiante hi ngemngam mawk hi mana, Khristiante a cih pen gen ding hoih a sa ngiat, ka lungah kim ngiat hi mawk ahi ve pen. Bang hang? Khristiante a le batate a om ahi ve. A taktak ci leng pen i kihilhhilhte pen Khristiante a sanga batate a tamzaw ahi ve. Nu le pa zahtak ding, miki ding, lungduai ding, thuman ding, zahtep lo ding, khaini muam lo ding, tuibuk muam lo ding cih daudau teng pen hoih mahmah a, bata dangten zong nei uh in khauh zaw lai ei a sang. Gamtatna na sin nop le va suak le te tua khauh ngel ve. Kawlte bang a nute mai khawng vua a kun ngeungeu hi ven, a pate mai khawng vua. Ei pawl na kin di ve ci a pik pawl hi ve ang ena. A yang bata dangte in a neih loh khat bang om hiam cih leh, Jesu in nang hong it a, na mawhna singlamteh tungah hong puaksakin, tun nang pen mawh nei kim lai midik na hi a, hell panin nuntak tawntungna a ngahta na hi hi. Sanggam aw, Jesu in nang hong it hi cih gamgam amau bata dangte in neih lo. En nei. Tua ciang tuni a kong gen ding pen bata taya hi lo, Khristian taya taktak hong gen ding ka hi ve. Halleluiah. Christian life, Khrih a teta, tapidaw nuntakna i cih gamgam hang, a taktak tapidaw nuntakna, Christian a life taktak pen Jesu itna, hehpihna hi zaw ahi ve. Hong gen nuam lua ka hi ve. Mi khat sikan tawh a kikhel zawh ding takin ah thong bei ta lo dia. Sikan tawh kuamah kikhel zo kei. Hoihsa lo ciang tawh kuamah kikhel zo kei. Pasian hehpihna in mi a khel ahi hi. Sikan tawh na kikhel zawh mah leh kisa thei ding cina, na kisak theih takteh Kha Siangtho tawh kigamla tan lailai sawnsawn hi. Tua ahih manin tuu 99 i suahkhak ding lauhuai ahih manin ah, tuu khat dingah tu zingsang i vekpi a Jesu khephung ah ciah ding hi hang ei guai. Halleluiah. Khut beng i Topa pahtawi ziahziah bawl le guai. Halleluiah, halleluiah. I Topa in minthanna tang ta hen. Tua leh Pasian tawh kilem in hi mawk ei guai tuni pen. Amen. Pasian tawh i kilem theih nadingin ah, Kolosse lian 1 a neu 21 ah, note lungsim, tuate gamtat, tuate kampau hoih lohnate hangin ah Pasian ii gal na hi uh hi ci lian. Piancil a lian 6 a neu 5 pan 6 ah, note lungsim gitloh gamtatna hangin Pasian pen i gitloh luatna hanga, i mawhna hangin ah mihing a bawlkhial kisa ci lai. Ei hong bawl Pasian kisik ngeu ci Piancil a lian 6 ah. Tua thu hangin ah ama lungtang dahsak hi ci. Tua hi-in ah Pasian le mihingte pen a kipawl a kipawl thei lo-in ah, Roma lian 3 a neu 23 ah, Pasian le mite kikhen hi ci. Hiah ei a bel kigamla hi ci-in ah, singgah na nek ni un bang ci ding hiam cih leh si ding ci. Pasian misi cih le ei misi cih kibang lo. Ei misi cih dan hi leh singgah a nek phet vua thaltuk lo leh misi a kici ding hi. Ahi hang singgah a nek ni uh a si loin bu zo lai uh ahi ve. Misi bu suak ve. Lawmten misi manzah in ah lady a cih dan a. Nang lady ngel ve tua. Singgah na nek ni uh a si ding a cih pen ei mitmuh danin thaltuk lo lo-in ah bu zo lai. Ahi hang Pasian misi cih le ei misi cih kibang lo. Tapa taimang hong tun takteh a pa bang pau ai ta guai. A sisa ka ta hong thokik hi ci hi. Hankhuk sung pana tho a gen hi lo hi. Amah tawh a kipawl lo peuhpeuh aman misi ci hi. Tua man Efesa lian 2 a neu 1 ah kha thu a misi na hi uh hi ci. Tua hi cianga Pasian le mite kikhen. Galsuak, Pasian tawh kilem thei lo. A pongpong in ah, ken zan lama gupna thu ka gen cil lai hi a, Sia Khai Lekte tawh ka counseling khawngah ka taitai lai uh a, singgah i nek khak tak ciangin ah mihingte pen dawi mangpa ta a suak, singgah nek ma-a Pasian ta, cia tentan pia zakzak kei kai ve. Na hi lo. Thu khawng a kigen khial kha gawp na hi. A lungdamna thugen limlim Pasian lungkim ahih ciang ompih gawp le lai ve. Khat vei bang thu khawng zong kingen khial thei a ve. Ka sunga Kha Siangtho ka hawlkhia hi khawng kici kha gawp. Pasian lam hawlkhia sak lo sa. Lemlem te. Adam le Eve pen singgah ne kha kei limlim ta leh Pasian ta hi lo pongpong hi cih ka gupkhiatna thupatna hi zen ahi. Tun ei pen zawng suan hi lo, ngau suan hi lo. Sente bang pilaih cianga datnguih nam nga a kigawmte mi piang hi ci pong lel ci pong ahi ve, Pasian a om lohte. Ahi hang nang le keite pen bang pana piang hiam cih leh photphot in leivui kipham in Adam le Eve pana piang ci-a Lai Siangtho tungtawna a umte i hi ve. Aina, tua leh i pianna nakguh le leivui pana a kibawl Adam le Eve Pasian tanu tapa hi lo ahih teh i nu sung pan i suah pheta Pasian tasa a lengkhia kuamah om lo ci ahi ve. Photphot in. Um lo maw? Piancil a lian 2 a neu 7 ah bang ci? Leivui panin ta bawl a ci lo, mi bawl a ci ahi ve. Tua leh Adam a tapa hi in Eva a tanu hi leh Topa Jesu tawh thum. Johan 3:16 in bang ci ding? Pasian in tapa nih le tanu khat hong piak dongin leitung mite a it hi ci ding. Johan 3:16 bang ci? Pasian in, ci vo, tapa khat bek bangzah nei? Kua? Jesu. Adam a tapa hi leh tapa nih le Eva tanu tawh zong le cia. Adam le Eva ta Pasian tanu le tapa hi lohna pen Johan a lian 3:16 in teci teltakin hong pang. Leitungah mihing a kici lakah Pasian ta a kici kuamah om lo hi phot ei. Tua pen Nicodemus kiangah Johan 3 a neu 7 ciang hong tun teh mihing sung pana suakte mihing hi na ci ahi ve. Pasian ta a kici pongpong kuamah om lo ahih ciangah Topa Jesu in ah Johan a lian 3 a neu 13 ah bang ci hiam cih leh, Pasian tapa kei sim loh vantunga paito ding mihing khat zong om lo hi uh teh ci ziau. Pasian ta cih bang kuamah om lo. Pasian ta na suah phot loh vala vangam kipai thei lo. Singlamteh tungah a thahna uh a muhtuai khat, a case khat bekbek ahi. A mawhna dang a bangmah om hi lo. Bang ai ta, Pasian tapa ka hi hi, tua lupei uh ahi ve. A tua hun laitak dingah zong ahi ding mah ahi ve, tua hun lai a dingin. Pasian ta cih bang kuamah om lo in ah leivui pana mi kibawl. Tuate sen khat hong pai leuleu, a kong cian i gen phot kei leh ut lo ding na hih ciang uh a. Pasian tawh na kilem theihna dia gen nuam lua hi zen ing ei. Leivui pan pen pasalte pen bangci mi ci phot in, tun numeite hoihtak na kingaihsut mahmah kei uh leh. Nak guh ci lel hi taka pen mipa tung panin a lakkhiat Piancil a lian 2 a neu 20 ah, nak guh pen mi khatin bawl leuleu hi ci lo in ah, numei khatin bawl hi ci, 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 ci. Numeite pen a taktak ci leng a Lai Siangtho dan hi leh mi hi lo, numei hi mawk ahi. Ci mai leng maw? Tha na ngah uh hia? Mi bawl hi ci lo, numei bawl hi, hi mawk ahi. Lai Siangtho sungah numei peuhmah misa ziana kikoih lo ngeu lai zang ahi. Amah Israel mite tangthu, Israel mite pen, Judah mite pen a hamphat dan uh, i Topa tua laka Abraham te tung pan, Judah mite laka Jesu ci ahih cianga, Judah mite tangthu i gen phet lo a Jesu Pasian thu kigen thei ngiat lo se ve. Eite Tedim gam khawng na suak le bel lem ve. Jordan gunah a cihna dingte bang Tuithang khuataw gunah khawng na kici pah le cianga. Thalmual ah paitoh laitakin mi phak khat tawh kituak a cih khawng om dih ve. Aina. Hei, tua cianga Judah mite Lai Siangtho a ente, huih cianga amau pen numei a kici pongpong pen misa ziana om lo, 4000 an vak hi, 5000 an vak hi. Na en leu cin numei kisim lo hi ci tektek sia hi. Ne kha lo hi, hi lo, kisim lo. Sum kila ding bang hi le met ngiat na hi ve maw sia. Tua ciang Paunak a lian 18 a neu 22 bang ci ai ta. Zi a mu zote mi mu hi ci lo, na hoih mu hi ci le lai. Van hoih nam khat a tha na lak ding uh thupi. No ho numei hun cianga. Numei hun cia thei lo in ah, suang manpha, sang manpha zaw hi, halleluiah. Hoi. Suang manpha, sang manpha zaw hi tawh a Lai Siangtho khawl le bel manpha zaw mah nai ve. Khawl lo, simsuak hoih tak. Manpha zaw a, ahi zongin pai lai. Khawl nai lo. Suang manpha sang a na manphat zawk lam gen nuam hi lo, hi lo zaw in ah. Hih khawng suang manpha om lai zang lo hi ve. Sui kha mu cih bang om lo hi ve. Aina, pha khana paite zong a muh cih thadah peuh si phot lai ahih cianga. Numei hoih om lo hi a cihna hi zaw ken a um kai ve. Na um uh na. Hong zui lai vua lai guai. Hong zui sin uh thu, numei hun cianga na thubulphuh ding uh. Thuhilhna lian 7. A neu 28. Pasal 1000 sung pan khat bang a hoih om theihna. Numei khempeuh lakah a hoih cih bang a om loh lam. Cici cia sa ka phawk kha hi ci Solomon in. Na lung a kim ngap kei Solomon laikhak le teh a Facebook kan in la. Kiai mahmah ci ei ci le cin. Nang zong bang kisa tuan ci le cin. Monno khawng a kici diam thei lo. Aman numeite thu tel lo ahih ciangin a tel mah ke, zi 1000 nei hi ven. En khat i neih zong sikhawm mahmah. Iate bang neu silsel sian bek khan thei mahmah lai. Tan bang neu pian lingleng sian. Tua ahih ciangin aman numei 1000 tawh kithuah ahih ciangin numeite thu tel lo ahih takteh pasal 1000 teh khat pil ei a ci. A dangte ah khat hoih ci. Numei khempeuh lakah a hoih, a pil cih bang om lo hi ei a ci. A dangte numei hoih om lo hi ci ta ngial mawk ahi ve. Kha takpi. Piansak dan gen hi phot hang ei, singlamteh mah hi ei, lungke nai kei vo. Numeite in bel, no pasalte, numeite sung pana suakkhia uh teh, hong ci zalzal in. I sanggampa, i sia Paul in ah na khia ngai ve. Bangci khian hiam cih leh, no bel ko sung pana suak hong ci, Paul in tua ci lo. Pasal tung pan numei kipiangsak a, numei sung pan pasal suak hi. Piansak dan pongpong i genna hi ei. Tua sungah singgah ne kha tuan nai lo, gulpi pa nai lo, mawhna a kici pa nai lo. Aina, leivui pan le nakguh pana a kizawhna kongcian pan liana a kizawh takteh, mi le numei mawhna cih bang om tuan nai lo, Pasian ta hi kilkel lo. Tua ciangah mawhna bawl lo le mawhna nei lo a na om pen mihoih kihi bekin piangthak hi lo. Jesu in piangthak a cih a gen nuam kai ve. Singgah ne kha tuan nai lo. Aina, gulpi vai om nai lo. Nakguh pan le leivui pan a kizawh a, mi le numei mawh ta hi tuan lo. Mihoih, mawhna bawl lo le mawhna nei lote pen mihoih hi lel in, mi piangthak kici lo. Tuni i gen nopna pen mihoih na hih ding thupi a, ahi hang pianthakna tawh vantung gam kitung hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hong pian takteh, singgah hong kinek khak takteh, bang hong piang hiam cih leh, mipa in ama zi Eva luppih a, Piancil a lian 4 hong tun takteh, amah gai-in Kain nei a, Topa huhna tawh mi khat ka ngah hi. Kiten ciangah hong kipiangte pen bang kici hiam cih leh, pasal suan kici. Pasal suan kici eite pen. Tua ciangah Piancil a lian 3 a neu 15 gulpi kiangah, nang pen numei suan in na lutang suzan ding hi, ci leuleu. Numei suan le pasal suan om. Numei suan a cih kua, Luka lian 1 a neu 31, nang gai-in tapa na nei ding hi. Mary gil sungah Topa Jesu thu, Johan masa lian 1 a neu 1 a kipat ciangin thu om a, tua thu in Pasian ahi hi, kiguang. Tua Mary gil sungah a kiguang Topa Jesu pen lupkhopna, kitenna tawh piang ahi lo ahih manin ah, amah pen numei suan kici hi. Eite pen pasal suan kici hi. Amah pen mihing sisan pha lo ahih manin ah, Korin nihna lian 5 a neu 21 ah, mawhna a nei lo Jesu kici hi. Ei pen migitna, lungduaina, thumanna pen i kithawi cianga a neite hi a, amah pen kithawi lohsa a nei hi. Huaihamna, kiphatzatna, hazatna cihte amah pen nei lo hi lo in ah, a om a om lo, a sungah om lo hi. Ei teng pen hazatna, huaihamna, kiphatsakna cihte tun hih tengah a dim phitphet a, a tu phiuphiau hi ve. I kitel loh mana la sa khawmkhawm hi, i lungsim kithei lo, i kilai mel zaw kithei lo hi. Aina, i kikhop khawngte i lungsim i kitheih loh pen lem mahmah hi ve. Na ci uh na, Kha Siangtho in hong kitheisak leh hun manman lo ding. Man i kizaihte i lungsim suak leh i kizaih diak uh ai. I kizaih kha phial zong Facebook ah ten lo ding nai ve. Tun na lungsim suak lo cia hun nuam khat ci kai. Dat, hiah i man hih datpong. Mihingte muh pen datpong hi na, siavuante muh pen datman. Pasian muh pen lungsim. Lungtang ciang mihingten pen datpong teng, a pawian teng mu. Siavuanten datman tawh na lungtang mu, a tang ciang mu. Pasian in a sim mu, siavuanten lungsim mu thei lo, a tang ciang mu. A sim a mu Topa Pasian. Tua ciang tel lua, sawltak Paul in na tel lua cianga ka leitung pumpi sungah cin check up a kibawl takteh a hoihna khat beek a om loh lam ka vengte in hong thei hi ci loin kei ka kithei hi ci. Ei bel mi nong thei in ei kithei lo a tua piah tana. Tua man tunin Pasian tawh na kilem nading kal khat a gen nuam hi ve. Halleluiah. Hei, tua cianga tua pana hong piang lupkhopna kiten cianga a piang Piancil a lian 4 pan hong pai tote, Piancil a lian 6 ciang hong tun tak ciangin ah leitung a gitlohna hong khangin ciang hong tung ta. Aina, mi hong khanto takte Pasian pen ei hong bawlkhial kisa in ah tua thu hangin a lungtang dahsak hi ci. Johan a lian 8 a neu 44 ciang hong tunsuk leuleu takte, note pen na pa uh dawimangpa ahi hi ci. Tua pen zakdah ding hi lo, ahi ngiat ahi. Tua pen i ut a i teel zong le i thalawh hi lo in ah a pian a, Zomi ut ing cia thu na ngetnget le a ngah cih zong hi tuan lo nai ve. A tua a piangto limlim hi ta. Tua ciang note pen na pa uh dawimangpa ahi hi ciang mi a kici khempeuh kitung hi. Ayang, tu-in ah nang le kei pen Johan a lian 1 a neu 12 hong tun takte, ama thu ngai-in, amah umin, Tapa umin a sang mite Pasian ta suah theih nading thu a pia hi ci mawk ai ve. Halleluiah. Hong zui va le guai, Pasian ta suah theih nading za hong pia hi. Pasian ta hihna za hong pia hi. Halleluiah. Khut lamto vo, na kam tawh pulak ding ci. Jesu ka up manin Pasian ta ka hi hi. Thum vei. Pulak ciacia. Pasian ta ka hi hi. Jesu ka up manin Pasian ta ka hi hi. Jesu ka up manin Pasian ta. Na pulak bangin hong piang ta hen. Amen. Nang tun pulakna tawh na ngah ziau hi na, sihna tawh a leipa phawk ding nai ve. Nang bel, amen, ta a suak ziau nai ve. Kumpipa, leitung mihing kumpi khat hi ta zong a kimawk suah thei hi lo ai ve. Kumpite kumpi, Topate Topa Pasian in ta hong cih pen angtanhuai sa lung aw guai. Halleluiah. Hei! Leitungah milian khat tawh lampi ah na kituah pak nangawn zong angtang tuam hi ve ci. Aina, na tanaute buai nga khat zong a kawm a suang tuam lai hi ve ci. Pasian in tunin ka ta hong ci hi mawk ai ve guai. Amen. Tua pen i hamphatna pen en na tel loin Hebru lai-at pan na na tel kiukiau in ah bang na ci hiam cih leh, Hebru lian 1 a neu 5 ah, Pasian in vantung mite kiang nangawn ah ka ta na hi a, na pa ka suak hi ci lo hi ci ai ve. Late nambat 2 tang 7na, tuni-in ka ta na hi a, nangma pa ka suak hi. A Pasian ngiat in nang kiangah ka ta hi ci-in na pa ka hi hi. A Pasian hong a mah kha nai ve. Amen. Tua pen en i hamphat lam thei loin Hebru in na thei in ah, vantung mite pen Pasian ta ci loin leitung mi eiteng, mawh nei litliat eiteng pen ta hong ci hi ci ai ve guai. Halleluiah. Tom gen leng, vantung mite in ta cihna za ngah lo, khat. Vantung mite in mawhna neih leh kisik khuan Topan hong lo, nih. Vantung gam i tun takteh sisan phatna la, halleluiah la kisa ziahziah ding. Vantung mite in zong sa ding, nang zong sa ding. Ahi hang tua khuaizapi khat a man khit takteh sisan phatna la kisa ding. Tua takteh vantung mite sak khuan ngah lo, ngai ding uh, en sa ding. Ka neu lai-in kei Yang Sivuai ka pai leh Gosingte in tua dan la khat hong sa uh ai ve. Tua ka gengen ding hang hiam, tu dong kum 30 bang pha khin, 40, 50 bang pha ding. Ciamteh thei lai kai ve. Halleluiah la sak ciangin van mite in zong sa ding a, ci uh ai ve. Sisan la ka sak ciangin van mite in sa thei lo ding, tua ahih man sisan tawh leisa ka hih hong kilang ding hi, ci ai ve. Halleluiah. Solo tawh zong a thuah pah suak hi ngei. Amen. Amen. Ei, tua ahih manin ah Pasian ta hihna za hong pia ngiat i Topan minthanna tang ta hen. Amen. Tua pen kal khat, numei om nawn lo, pasal om nawn lo, Pasian mai-ah ta cihna za, mivom mikang om nawn lo. Dena i cih sungah bel a tuam khat hong hi. A tun Jesu Khazih sungin ah ta cihna za hong pia hi cih pen gupkhiatna kal khat. Ahi na. Kal nihna, mawhna bangci mai hiam cih i gen ding tak ciangin ah bangci maina, mawhna maina leuleu ah tun denin a la in zong sa, a thu in zong gen, hih lai-ah a nek in zong ne hi hang. A yang Jesu Khazih mawhna hong maisak hi cih hih nasepna pen i sungah i tel mahmah ding thupi hi. Hong maisak hi cih pen na pom ahi hi. Na pom pen na tel ding thupi hi. Amen. 2000 kim Kawla Panglong ah crusade bawl in ah sawt mahmah ta. Nupi khat Jesu sisan hong sawpna nu ka cih leh hong sawp mah, hong sawp lua, halleluiah hong ci kei na. Hong bangci sawp a ka cih leh thei tektek se khang e, kul keng sawp ci suk leh lo hong ci na. Thei tektek kul lai ve. A pongpong in ah Jesu sisan i hong sawpna dan i theih nadingin ah i mawhna, a banna, mawhna koi ah om hiam cih i kan phot kul ding ahi ve. Mawhna sawp ahih cianga koici sawp hiam cih i theih kul ve, na ci uh na guai. Mihingte pen mawhna kikem thei in ah, sorry, mawhna kibawl thei in ah kikem thei lo. Mihingte pen a mawhna bawl theite kihi a, hih pulpit sat khap theih nading mawhna kibawl thei a, tua a case pen nang tungah om lo. Nang kem thei lo. Mi khat vuak theih nading bawl thei cin a, tua mi thah theih, thah khit ciangah a case pen nang tungah om lo. Nang tungah om in nang kem lete pai thei nai ve. Ahi na, mawhna bawl thei in ah ei man kem pah ziauziau leng i deih lohte pai ziau. Vak nuam i ngei khian om khin khian om mi la ka nuam kei cinin i mawhna nusia dingin ei vak thei. Na mawhna pen nang kem lo na hih manin ah a kem pan hong maisak ciangah a kimai hi pan ahi ve. Mawh neite tung pan mawhna a mai ding sang mawh hong cipa kiang pan a mai ding tua thupi hi ei guai tu sun a i gen nop pen. Halleluiah. Tua hi ciangah Piancil a lian 6 den a i simna ah a neu 5 ah mihingte gitloh gamtat khialhna hangin Pasian lungtang dahsak hi ci. Ei tungah bang lo, Pasian lungtang a bang. Tua pen kamsang Jeremiah in na gen in ah, Jeremiah a lian 4 a neu 19 ah, ka lungtang, ka lungtang na ka sa hi ci. Tua pen kamsangpa lungtang na hi lo ahi. Kamsang Pasian lungtang nat pen kamsangpa a loudspeaker, ei ke a songbok a kamsangpa in hong pulak a, lungtang na pa pen kua? Pasian. Bang hang? I kampauna tawh, i gamtatna tawh, i lungsim tawh khialhna hangin Pasian lungtang dahsak hi ci. Kolose a lian 1 den a i simna, Pasian gal kisuak hi ci. Tua thu a mai nadingin ah Pasian in na bangci sep hiam cih leh, tanglai in ah Hebru a lian 9 a neu 12 ah, siangtho pen munah Jesu a va lut ciangin mawhmaisak biakpiakna dingin tuusi, keelsi, bawngno si, ganhing si ci ziau ni, keng loin ama sisan tektek va keng in ah eite adingin tawntung mawhmaina hotkhiatna hong ngahsak hi ci ei. Tua khatvei kipsak in a khut beng ziahziah phot ni le guai, halleluiah. Tua thu pen amen na piak theih vat loh nading khatah tuusi, keelsi, bawngno si cih khawng, siangtho mun cih khawng gen neu na vaih cianga tawm hilh cian kul cih ciah se ai ve. Tanglai-a pen ei a mah banga hiteng mipi omna hin Jerusalem biakinn pen, hih pulpit teng pen siangtho mun hi na. Hih pulpit nunga kidalna puansan Topa Jesu sih laitaka a kikek pen kikek nai lo in ah, tua sung pen kidal sukin tua sung pen siangtho pen mun kici ci te. Topa Jesu sih laitaka a kidal puansan zong ken ei puan nan dan khatpeuh kikhung ka sak leh, Lai Siangtho siamte nong gen takte pi thum a sah ci ei tua puan. Kuama balkek loh sa a kiphel kha pai ve. Tua siangtho pen mun sungah a om hi in, tua siangtho pen mun sung pen nak siangtho lo mahmah. Bang hang? Pasian tua lai-ah a om. Tua i pawlpi min ah i lak Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi. Om nai lo tua. Jesu hong pai nai lo. Koi ah Pasian om? Siangtho a taktak, a masa taktak a pen Israel gam bek ah Pasian om ai. Topa la gamdang a bangci sak theih ding i hiam? Ai na. Babylon a saltan lai vua zong pen Babylon pan Pasian kisam thei lo, thu kingen thei lo ciangah Jerusalem lam nga thu a ngen uh ai ve. Naaman galkap bupa a phakna pan a dam takteh Israel leitang sakol van puak dim khat hong puasak hi in ci ven maw? Tua pen bang diai ta, Syria gam a tun tak ciangah Israel leitang tungah hi kei, Syria leitang tungah Israel leitang sung dingin tua tungah Pasian bia ding. Ka gen nopna a dang hi lo. Israel gam bekah Pasian om. Israel gam veve lakah koi ah Pasian om? Jerusalem ah Pasian om. Jerusalem veve lakah koi ah Pasian om? Jerusalem biakinn sung bekah Pasian om. A Jerusalem biakinn sung veve lakah koi ah Pasian om? Kikhaihsuk lai siangtho pen mun sungah Pasian om. A siangtho pen mun veve lakah koi ah Pasian om? Thukham singkuang sungah hi se nai. Emmanuel om nai lo. Tua hi ciangah tua tengah zong pen bang teng om? Kham manna lawh, Aaron ciangkhut, thukham suangpek nihte gel om. Hih a thukham singkuang danin na tawh tu la gupna thu i gente pen a mong pan tawm i lip lo a lem lo ai. Hih lamah keru suang manpha tawh a kibawl vantung milim khat om inah, hih teng hih ci suk inah, hiah a khut tawh sunsuk hih thukham singkuang. Hih lamah zong vantung milim khat om leuleu inah sunsuk, Pasian in bawlsak ai ve. Milim ahi hang khiatna nei, Pasian sawl. Tua hi ciangah hih teng Topan siangtho pen mun sungah koihsak ai ve. Manna lawh pen a bang hangah om ai tam cia Lai Siangtho i et takteh, ken a gilu a kial ciangah a piak ka sak ziau leh zong hi veve cin, a hiang kam khat pau masa tuate manna kipia ai ve. Ka mite in ka thu hong man le hong man loh ka theih nadingin manna ka zusak ding hi, ci ci ciat ai ve. A gilkial ta ahi manin ka pia hi ci lo ai ve. Aina, thu mang maw, mang lo cih theih nadingin manna ka zusak ding hi ci tektek se ai ve. Manna hong kia, khuavak milhmelh a daingo tawh kekhawm. Pak zeizai, nanan tang ciacia phat, pak zizia. Moh lah hi lo, singgah lah hi lo, leitunga piang nam hi lo. A vek vua amau zong thei lo, a gilu kial ahih cianga la in ne, a nek kawmkawm vua, banga le, ci le neknek thuah. Banga le, manna a khiatna pen banga le, hi zen ai. Kithei lo, banga le. Navan ka piakpiak le ka gil hong vah na cih dan uh e. Nupite, navan ka piakpiak le a gil vah. A nau gawng in a cingte thau. Nau cing masasa thau i cih pen lem lo nai ve. I nau a ding inah bawngnawi vui kisam va. A man na nene maw. Manna pen banga le cin tua tawm uh inah. I vuaiham mah ei diak na hi lo, amau zong na vuaiham khol khin. Ei kia i khang ei. Zing ciang a ding, mai nipi sung khom ding, tu kha sung khom ding, bema khol kei uh. Pasian in, ei, zing teng ke lai ding, tawm khol kei vuau. Ke, ke baih, ke gilna kial lo ke. Khol uh. Vuaiham ta. Sabbath ni ding cianga, zing ciang Sabbath ni hi ei, tuni manna tawm khol ta vuau. A ci le. Kia kia lele. Ci le. Ei bek hi lo, lawmte zong na thumang het lo. I pawl ding manna hong kawikawi. Manna i cih bang ai ta, Johan a lian 6, 41, kei pen vantung panin hong pai manna an ka hi hi. Tun gupkhiatna thu hong gengen kaih cianga manna hong kilawnlawn hi. Tawm khol ding nai ve. Halleluiah. A tawm kholte nuntak tawntungna. Na tawp khol kei a, gospel a mam lele, kia kia lele na cih leh Sabbath hehpihna hun bei ding. Hong kikhak ding. Manna gupna thu hong ke nawn lo ding. tawmkhol ding. Amen. Tua ahih ciangin Pasian in Mosi hopih, Mosi ci, hoi, ka mite lamkala ka vakna le ka thu hong mang lo ahih manin kham manna lawh thukham singkuang sungah koih o lawm. Kikoihsak ahi. A kimawk koih hi lo. A taktak thumang lo matthei ahi. Aaron ciangkhut zong kikoih. Aaron ciangkhut pen bang hangah kikoih hiam cih leh, i veka makai mah i kituh ngeingai leng mah hi zel ve e. Sia suak nuam khin. A mipi li a sianga ka cih dana. Pawlpi la tam tektek, khua khat bang inn sagih pha pawlpi giat a cih dana. Hih Mosi le Aaron cimta hang e. Thugen zong siam kei, bami ton salmon hi i mut zong suaksuak. Tekta a nap kaikai tawh. Cin Korah le a pawlte na party hong suai uh na, me hong suai na, makai hong kituh ngeingai uh le Pasian, ei, tua banga makai khawng kimawk siap thei dih kei ei. Puanbuk sungah beh khat pan ciangkhut khat tang koih vo. Zingsangte ciangkhut lamdang a nei pan makai sem ding ci. Amau beh 12 ahih cianga ciangkhut 12 puanbuk sungah kikoih. Zingsang cianga a et uh leh Aaron ciangkhut pen a keu tektek kikoih veve pen zan khat thu ah a teh hing in, gah in, minpah kine thei. Hi makai ve. A makai ding peuhmah a keu kingah ngiat lo. Keu nget ngut lo ding. Pom beuh bau lo ding. Moh kan khelh khawng bang pheuphau lo ding. Kikhawm citakte nui siuseu ding. Amen pia ding khawngah kithawi khol ding. Halleluiah. Hing sitset. Tuate Pasian in bang ci? Guai, Pasian nasemte pen na huh zawh kei huh dah lel inla, thu na nget zawh kei zong ngetsak dah lel inla, khoih khoih khol loh ding hih lai munah om ahi ve. Aaron le Mosi in, Mosi langpang uh ahih manin Pasian in ci lo. Aaron le Mosi langpang pen Pasian hong paute bang hong ci pau hiam cih leh, ka mite in kei hong langpang uh ahih manin Aaron ciangkhut pen thukham singkuang sungah koih leuleu vo lawm. Ci ciat ahi. Mite in Pasian langpanna, thukham suang pek leuleu pen, thukham pen i theih pak del dingin ah, ei a dingin ah limlang tawh kibang. Limlang tawh i mai nin kimu hi. A yang limlang tawh siang lo hi, tui tawh siang hi. Halleluiah. Tom gen leng, thukham in mawhna hong lakin ah hong maisak thei lo hi. Tua teng pen vantung milimte in hih lam pana en in, hih lam pana en ahih cianga, tua vantung milimte in hih teng a muh sung teng Pasian in mu cih thu ahi ve tua hun lai-a. Milim ahi hanga khiatna nei a koihsak hi ve. Tua ahih cianga, tua tengah Pasian in muh cianga, manna lawh a muh takte, ka lai ka mite in ka thu hong mang kei ei. Aaron ciangkhut a muh takte, ka lai ka mite in kei hong langpang ei. Thukham suang pek a muh takte limlang hi ta ahih ciang, ei hia Sabbath ni siangthosak kei ei. Ei hia lai-ah numei, aw hia lai-ah pasal, aw hia lai-ah ei, ei, mawhna a mu tawntung pa Pasian hi cih pen singlamteh ma ahi ve. Mu tawntung bek lo in ah maisak cih bang om lo, kisik khuan zong om lo. Mit tang khat tang khat, ha tang khat tang khat. Na mit taklam hong kitup khapsak leh aman zong dawh ngeungeu ding, a veilam kingah lo, a taklam mah tup kham ngeu ding. Na tup kham ngap kei leh dawt kham ding. Na ha tang khat hong kitup tansak leh nang zong ama tum tan ding. Tua a kitan pen mah a dang kingah lo. Na tup ngap kei leh plaza la tua dawh khia ding hi liang. Na tapa hong kithahsak leh nang zong ama tapa that ding, tua pen a law ahi ve. Tua cianga phu kilakna tam lua ahih cianga kithat ziahziah uh ahih cianga bukna khuapi kibawl. Tua bukna khuapi a a tai man peuhpeuh phu kila man lo in, kila thei nawn lo ahi ve. Tua bukna khuapi pen ei a dingin ah tun Jesu ahi hi. Halleluiah. David a kah la tua ve a heh luat. Na khutte kihen lo a, na khete kol kibolh lo hi. Bang hang nang migilote thah banga si na hiam a cih pen Abner pen bukna khuapi sungah hih ci lut, kulh sungah hih ci lut ziau leh a kithat nawn lo ding pen kulhpu ah na ding ahih cianga Abner kidawt lumin a sia ih cianga, bang cia nang kulhpu a ding lai zang, na khe kol kibulh hiam? Na khut kol a kibulh lo hi. Samuel masa lian 33 a neu 3 ah hi. Na khe kol kibulh lo a, na khut kol kibulh lo hi. Bang cia nang na hai mana si hi teh ci nuam ahi ve. Bal nang lut lo a ci ahi ve. Tua ih cianga Lai Siangtho lui peuhmah maisak om ngei lo. Na guken ahih cianga Akhante innkuan bek hi lo, a bek phunga deng lum. Topa Jesu kianga a mawh laitaka kiman nu bang Jesu om kei le den lup dih lian ahi. Topa Jesu in pen mawhna ka bawl ngei kei hi a cite in deng un. Ci lian le deng lian ding uh ahi ve. Tuate pen deng ngam ding uh, a bawl lote uh ahi ve. Kal khata nih vei tang 11 a mana khiate ahi ve. A yang Topa Jesu in ah ka bawl ngei kei hi a cite in deng un na ci lo in ah, ka nei kei hi a cite in deng un ci a cianga i bawl loh hang kinei cih thei uh ahi ve. Mawhna pen a tam bawl, a tawm bawl, ki-om lelin kinei ahi ve. Aina, tua ih cianga maisak cih bang om lo ka gen nopna hi. Tua thu, tua Hebru lian 9 in na na gen in ah, tua siangtho pen mun sungah mi siampipa khat in mi khat i mawhna a maina dinga tuu ahih kei leh keel ahih kei leh bawngno khat va keng in, tua tuu pen gentehna in ah tuu khawng keel khawng pen a bil a heng khawng om thei ven maw? Ahih kei leh a khe a kawi cih khawng. Tua dan kingah lo, a siangtho sinsen tuuno ganno hi ding. Bang gen nopna, mawhna a nei lo i Topa Jesu. Halleluiah. Tua tuusi tawh siampi khanah va lut in ah siampipa va pai in ah, hih lai-ah tua mi khat i mawhna a maina ding pen tua tuusi pen thukham singkuang tungah va sung hi. A va sun takteh Pasian in tua mawhneinu mawhneipa i mawhna maisak in ah, tua pen bangtan mawhna mai hiam cih leh kum khat. Gentehna in ah tukum 2019 January kha a den ni 1 ni-in nang a dingin tuu khat a kigawh leh, mai kum 2020 January kha a den ni 1 ni ciang amah khan. August kha bangin mawhna khat na bawl khak zenzen leh kum thak cing nai lo ahih cianga tuu gawh kik kul lo. Mawhna themkhat zong na bawl kei phial leh, ahih leh lah kum thak khin lah kizang thei tuan nawn lo leuleu. Hoih na hoih hang kum thak a den ni 1 ni hong cin leh kizang thei nawn lo. Amah i mihing siampi sepna le ganhing si i nasepna thahatna in ah kum khat ci ahi ve. Hebru lian 9 sungah i ngatna, i simna. A yang tunin ute naute, nang le kei a dingin ah tua siangtho pen munah Jesu a va pai takteh leitung Jerusalem siangtho biakinn sungah va lut nawn loin koi-ah va pai hiam cih leh van Jerusalem Pasian lungtang siangtho munah Jesu nang a dingin va pai a, bang va keng hiam cih leh ganhing si keng nawn loin ah ama sisan mal tektek Pa kiangah va tawi-in, Pa aw, amaute mawh lo hi, ci-in a si tawh hong thumsak in, tua mawhmaina i ngahna in ah kum 1000 cih dan hi loin kum teng cih zong hi tuan loin ah a tawntung mawhmaina hong ngahsak hi, ci ahi ve. Halleluiah. Khutbetna Topa pen sa awng siatsiat ne le guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Khut lamto ni le. Jesu sisan hangin ka mawhna khempeuh maisiang zo ta hi. Thum vei. Zo ta hi. Jesu sisan hangin ka mawhna khempeuh maisiang zo ta hi. Jesu sisan hangin ka mawhna khempeuh maisiang zo ta hi. Khutbetna Topa pen ni. Tawm hong huh lai ve vua le guai. Gim gamgam kei ve maw. A kiza sangin hih teng sung pan i suahtakna khat om thei cia maw. Hello, hello. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua pen sisan i nasepna kalkhat. Tuusi i nasepna, mihing siampi sepna in ah kum khat hi in ah, tua Topa Jesu in ei a dingin hong sepsakna in ah a tawntung. A tawntung a cih takteh koi dan hiam cih leh tawntung i kammal themkhat holim dih ni. Na khialhsa tawh, na khialh laitak tawh, na sih dong na khialh nai loh khempeuh zong tun Jesu in hong sepsak hi cih na up ciangin tawntung cih kammal sungah a lut pan na hi ve. Na hoih laitak mai in, na hoih nawn lohte mai nawn lo, tua pen tawntung kici lo ahi ve. Pasian gen loh mihing in zong tua nei ahi ve. Hoih laitak mai, hoih nawn lohte mai nawn lo, Pasian kul se lo mihing in zong nei ahi ve. Pasian in pen na khialhsa, na khialh laitak, na sih dong na khialh lai ding khempeuhte nangawn zong tun singlamteh tungah hong sepsak khinta ahih manin tawntung mawhmaina gupna ngah na hih manin ah, si leng vantung ka tung ding hi cih teci i pan ngamna pen a um hi tua ahi ve a zung pen. A dang tengah a behlapna tampi tak om in cin, a hiang a thi khan hih bulpi sisan ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua khat. Tuate tua sisan pen a taktakin ah i mawhna mai nading bel hi hi. A hiang ei a dinga luang hi lo. Tua sisan pen kua biakpiak nadinga luang hiam cih leh, tanglai in tuusi kelsi tawh Pasian a kimai a kibiak mah bangin tua tuuno Jesu pen Pasian lungtang thoihdam nadinga a kigo hi. Ei a dinga a kigo hi loin Pasian lungtang thoih nading mah Jesu kigo a. A hiang mawhna mai ding pen Pasian hi lai zang loin a mawhna mai ding bel nang le keite i hi hi. Halleluiah. Tun ei lamah ko khamtung lam bangah i bawngte, i sakolte, i sialte in mi buh vaimimte a va neksak takte gankam tuam kici-in ah cikhum bawngnawi tawh kithum ahi ve. Tua i cikhum bawngnawi pen kua a ding hiam cih leh ei gan neite a ding hi loin lo nei a hehte lungkim nadingah i ken ahi ve. Ei a ding hi leh inn a vik hi tiah ding ne phiphet dih le lai ve. Tua cikhum bawngnawi kua a ding, lo nei a hehte a dingah i ken. Jesu si pen kua a ding, mawh ong ci Pasian lungtang thoihdam nadinga ganhing si deih nawn lo. Pa Jesu si a siangtho. Hazatna huaihamna cih khawng a pa lo. Aina, hih sungah bia dimpi a mah ciah kilem thei lo. Tua hi ciangah tua Jesu sin Pa lungtang thoihdam nadingah a luang hi a, mawhna mai ding bel nang le keite i hi hi. I Topa in minthanna tang ta hen. Amen. Amen. Tua ahih manin tua si in bang na sem hiam cih leh, Hebru a lian 12 a neu 24 ah, Abel si sangin thuhoihzaw a gen sisan a kithehna mun na tung zo uh hi. Abel si sangin thuhoihzaw a gen a cihte Jesu. Ahihte Abel si thu tawm i gen hong kul. A tangthu i theihsa, Abel in biakpiakna pia, Kain biakpiakna pia, Kain a kisang lo, Abel a kisang. A kisan loh takte kei ang kisan nang hanciam ning ci loin a kisang pa haza in that. A thah takte Pasian muh loh nadinga tai. A taitai le gimluate a khawl le Pasian in tung ta maw lawm ci. Na naupa hiam a cih le ka naupa kempa hi keng ci. Piancil a lian 4 a neu 10 ah bang ci, na naupa sisan leilak panin kei kiangah hong kiko hi ci. Abel si koi ah kia, lei ah. A thu in koi lam na sem, lei lam sem lo, Pa lamah sem. Tua pen Jesu nasepna a na la gen ahi. Jesu si koi ah kia, lei ah. Mi lamah sem maw sem lo, mi lamah sem lo. A mawhte lam hong sem lo in ah, mawh hong ci Pasian lamah va sem. Halleluiah. I theih dingin ah, tuusi hi ta leh, Abel si hi ta leh, Jesu si hi ta leh, sisan nasepna peuhmah in ah lei lamah, mi lamah sem ngei lo. Pa lamah sem. Tua hi ciangah tun Jesu si in koi lai sawp, na luzang pan na khepi muk dong vuttui le sappiang bangah hong sil pengpang hi lai zang lo ai. Koi lai sawp, mawh hong ci Pasian lungtang va sawp in. Halleluiah. Tun nang le kei pen mawhna nei nawn lo a thalak ding hi lo. mawhna nei nawn lo bang a hong sang? Tua hileh kisaktheihna in hong luah ngei lo ding ahi. Zui mai sin vua le. Mawhna nei nawn lo ka hi kei a, mawhna nei nawn lo bangin hong sang? Mi siangtho ka hi kei a, mi siangtho bangin hong sang? A siangtho kua? Pasian lungtang siangtho Jesu si hangin. Ahi hang tuni eite pen tua hangin bangci, a siangtho lote a siangtho bangin hong sangin, a dik lote a dik bang a hong sang a, ahi hang a dik le a siangtho i hi kei hi, Pan hong cih man ahih manin hehpihna kici a, tua hehpihna na san takte kisiangthosakna hong om nawn lo ding. Hei! Hei! Tun bang hanga pianthakna sungah diang ngeingaina pai hangin kisiangthosakna, kihoihsakna hong paw hiam cileh, ei a hoih kisa kha hi. Hi lai zang lo. Nang a hoih hi lo. Tua hi cianga Pa in siang hong cih man. Tua pen Hebru 10:17, Hebru 8:12. Amaute mawhna le khialhnate ka ciaptehsak nawn kei hi. Hong ciaptehsak nawn loh man hi lel in, nang a siang hi lai zang lo ahi ve. Amen. Tua pen Roma lian 4 a neu 8 ah, a mawhna kimaisakin a khialhna a kiciaptehsak lo mite thupha ngah hi na ci pah hi. Ka inn mawtaw a neite thupha ngah ci lo. Mawhna maisak, kiciaptehsak nawn lote thupha ngah. Tun thupha ngah vive, a tup hung pheng hi ve. Tapidaw piangthak tate pen mi nuamsa lam a hanciam ding hi lo in ah thupha ngah ding. Mi nuamsa le thupha ngah kibang lo. Kawl lai zong mengala ci a ve, thupha ngah ding eite pen. Amen. Leitungah mi nuamsa tam mahmah le lai ve. A khan gupna a ngah kei le mi nuamsa hi a thupha ngah hi lo ai ve. Eite pen thupha ngah dingte i hi hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni ute naute. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah ei hong ciaptehsak nawn lo. Mi siangtho hi lo-in ah mi siangtho bangin hong sang hi cih thu na pomteh hehpihna sang kici pan e. Nang sianthona teng khempeuh hong kaihkhop saksakte bang ci a pha hiam cih leh, migitna, lungduaina, thumanna, cihtakna, aina, hei, khaini nuam lo, tuibung nuam lo, kunzam nuam lo, zatep lo, zu ne lo, siangtho lua, siangtho lua kisa dai len buk nangawn a tui minsa zang. Hei. Tua banga na sianthona teng khempeuh hong gawmsak takteh Isaiah 64 a neu 6 ah bang ci a pha, belpuan sia tawh kibang hi. Aite a tata kitang zo nawn lo. I hoih lohna teng belpuan sia hi le bel vaisah lo. I hoihna teng ai ve tua pen. Ko dang nawn ding ei pawl. Tua ahih cianga, tua nang sianthona teng belpuan sia hong cihsak ahih cianga, ei sianthona kizang thei maw, kizang thei lo? Zingvai kihawm zo nawn lo ahih cianga, Jesu si in Pa lungtang va sawp in, tun ei pen a siang lopi a siang. A hoih lopi a hoih. Roma lian 5 a neu 16, a mawh kim lai dik. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Topa aw, ka lungdam lua hi, thum vei na khut lamtuan ci ngiat aw. Topa aw, ka lungdam lua hi. Topa aw, ka lungdam lua hi. Topa aw. Ai ve. Tua kong gen phangphang pen bang kici hiam cih leh gospel kici ai ve. Gospel ci vo. Lungdamna thu. Kua lungdamna? Nang lungdamna kigen hi lai zang lo ai. Jesu si in a mawhte sawp maw, mawh hong cipa lungtang sawp? Mawh hong cipa lungtang sawp a teh, Pa ei tung heh lai maw, heh nawn lo? Heh nawn lo cianga lungdamna gospel a kici pen Pasian lungdamna ai. Nang tung Topa heh nawn lo. Tua cianga Hebru 11 a neu 6 ah bang ci? Upna bek tawh Pasian lungdam hi. Tua na tut phiuphiau a maw, aw, hi mah ve, aw, tua ai ve a lungdamna. Tua ciang ei pen hehpihna kici ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tun kei kikhawm na pai ding no teng tun ma, i lawm Mangkangte van teng, ai kei le no keyboard teng, hi teng na sutam ding. Hiah dalam khong na sek pek mang ding. Sia nung tung tak teng hang phei sesa ding na. Khala hi bang mahmah. Gospel mahmah thei ngei kha ngei. Phone set mai dih nei, palikte kiang hong cih takteh, kei zong Sia Khai le ko ding lawm khial kha khong in ah lem het kei in bang le bang le cikhum bawngnawi van ni in ah vok tuk thum khat go pak ni in cin ko ka lawm ta uh a vok tuk thum khat go ding in pawlpi tung hong thum ding. Gan sitak. Amau zong upate siate hong kikum ding. Bang le bang le Zomi khat le khat hiang ei, mi kawm laka omte hiang ei, kimaisak ni ei, mai ta. Ka mawhna uh mai, gan sitak om ta ciang mai. A vante hoih thei kik maw, hoih thei nawn lo guai. Hoih thei nawn lo guai ve. Tua vok si in koi sawp hiam cih leh a kitam van sawp lo guai ve. Tua vok si in ah keyboard kitam, songbook kitamte sawp lo. Koi sawp? A hehte lungtang sawp. Halleluiah. A vantung mai thei loin sia khinta, tuibuasa kiluak kithei lo. A hiang a bang mai a kisia hoih kik nawn loin ah a case mai ahi. Amau heh nawn lo, heh nawn lo a khiatna bang lungdam, lungdamna cih bang gospel, gospel cih bang gupkhiatna. Kua lungdamna? Pasian lungdamna. Halleluiah. Lungdamna gen i takte awng ziahziah pong ni bang le photphot a guai. Halleluiah. Lungdam khinkhian a om ngeina. Nang bel kuaman hong theih lo hang a minthang khat na hi aw, ci bang thei lo ai. Lungdamna thu i genna le bang ci ding? Lungdam ding. Lungdam a khiatna bang, lungdam mi ta suh bang teng ai ta, lungdam innkuanpih teng pen. Lungdam nui, lungdam a kap zong om, lungdam a lam diang awng. Ai mawk ai. Lungdamna thu i gen le tua teng a innkuanpih ai ve. Ai na. Lawmten lungdamna thu gen ding bel deih bilbel gupna thu. A hiang lungdamna hanga a gahkhia otna lamnate deih lo se. Lungdam khinkhian ni. Ka lungdam laitak heng neh kha kei vo cih bang thei lo a. Lungdam cih takte tua ai mawk hi ve. Amen. Amen. Ei, tua ciangah tuni-in ah a kisia van sawp lo-in ah a hehte lungtang a sawp mah bangin a mawh neite hong sawp hi lo zaw-in ah mawh hong ci Pasian lungtang va sawp a, Pa lungtang va sawp a, ei pen mawhna nei nawn lo hi het loin mawhna nei nawn lo bang a hong sang ahi hi. Tua pen hehpihna kici hei gua, hih thu na sangte gupna thu sang kici pan ei. James a lian 3:19, Pasian Tapa pen Jesu, Jesu pen Pasian Tapa hi ci-a upna pen dawite in zong um ci le lai ve. Jesu Pasian Tapa hi ci upna pen vantung gam upna, tun nading upna hi le dawite tawh i tonkhop ngeingai kul ve. Na ngak o, ci kan ve. Jesu pen Pasian Tapa upna pen vantung gam tun nadinga upna hi lo. Tua kong gen teng na san ding kisam ai ve. Hong sepsak sa teng sang ding, um ding. Halleluiah. Hei! Tua hi cianga, tua thu i san cianga kihoihsakna hong om nawn lo ding ai ve. Ei hang hi nawn lo. Africa gamah khawng ci pong ne, pai nai ta kei le. I paina teng bek kigen hi lopi, vantung gam zong i pai nai lohna mai gengen hi ve. A Jesu zong i muh loh khawng mah i gengen phot hi ve. Upna i cih tua i mawk hi ve. Aina, mawng langah ci ding maw. Hua, gam keu lo mahmah i cianga, tua gam keu mah lopa khempeuh keu mah ngai cianga, sakol kalau bawngte nek ding lo cianga, Japan te kiang huhna a nget uh leh, Japan ten sakol an ding, bawng an dinga, nika miatman bekbek khiat. Hih bangci nek ding hiam a cih leh, neksak dih lai zang kei, nika miatman kine ngei kei, a kibulh hi ei, bulhsak vo. Bulhsak. Nika miatman kalaute sakolten a bulh kei leh lo hing sitset, a keu teng a hing sitset a mu lian. A lo a hing hi lo, a etna kilaih. Hi le lai. Halleluiah. Ei zong tua a hing, a keu kim lai, a hing a muhsak mahmah, tu nang zong a dik hi lai zang lo nai. Nang dik lo lua. A kikhemkhem a tu kheukhau mangmang. I zu a wai. A mawhna nei lo dan kha tu kheukhau mangmang. Ei a siang hi lo. Ai ang, Jesu si, nika miatman in a hiat Jesu si pai le ta hong hi takte ei pen a dik, a siangtho, a hoih hong ci ai ve. Tua ciangah Roma lian 8:33 ah bang ci, Pasian in mawh lo a cihte kuan mawh ci thei ding hiam? Nang kua zu khan nawn ding? Pasian a lian pen hi ven. Aman mawh lo hong cih nak leh mawh kuan ci thei nawn ding hiam? Ci ai ve guai, ken hih a pom kai ve. Halleluiah. I Topa minthanna tang ta hen. Jacob i cih pen a taktak ci leng a mutpu zuauphuakpa cihna hi, mawhnei cihna hi, Jacob pen ciampelpa cihna hi. Zong a Lai Siangtho le a hilhcianna khong e leng pen a thadah mahmah khat, a ham a cimul niangnuang khat, a hamham a gina lo, a cheuh dan pian niangnuang dan khat ahi ve. Pa pen sungnimuai mahmah khat hi na. Paiphathuai mahmah khat hi na. A pa in ah thupha hong pia nuam ing ci-in a upa kiangah gen in ah, meh tawh an dim na sa bensa tawh a thupha ngen in ci. A upa paipah, gamta, zui, a mual a guamah va pai, kalsuan kei, hanciam kei, aina, gamta kei, hanciam kei, kalsuan kei napi in a pa thupha ngah vet lo. A naupa hamham tutu, tangsiat salsal, ha dawtdawt, a thadah kei khat in a omsa tuuno vun khat zang ziau in a pa kiang pai, thupha ngah. Hih Lai Siangtho ka sim lai-a tanglam sa vet lo ka ve, ka heh suak kei. Tua a pa kiang a naupa pai takte a Lai Siangtho la zo suk nai lo ka cia, a upa tung suk mengmeng lo hi ven ci kei. Lap vat le bang ut kei. Leitung vai-a tua thugen nuam in ah hilhcian ding hi lehang, thuman lopi phiatlan, lamdawt, golhguk tawh zong thupha kingah thei hi cih tawh kisalmon thei ahi ve. Leitung thupha lam tawh gen ding hi leh, hi lo, gupna thu gen nuam ahi ve. Halleluiah. A upa a cih kua, Sinai mual thukham le Calvary mual Jesu koi uh zaw? Zuihna le upna koi uh zaw? Sinai mual uh zaw hi. A upa gamvak kei, kalsuan kei, aina, hanciam kei, kalsuan kei napi in a pa maipha a muh loh mah bangin, a u zaw ahi thukham zuihna le gamtatna tawh kuaman Pasian maipha i muh kilkel lohna ding, Pasian tawh kilemna i ngah zawh het lohna ding a lahna hi a. A naupa a cih pen nang le kei Jacob mi gina lote i hi a, ahi hang aman a omsa tuuno vun a zat mah bangin singlamteh tungah Isaiah 61, thuman puanpi tawh Jesu hong tuam tak ciangin, halleluiah, a naupa mah bang eite midik thupha ngah a suak thei hi. Khut beng i Topa pahtawi ziahziah ni ute naute. Pawlkhat ten bel a pa la khua mu nawn lo ahih cianga a upa sakha thupha a pia khial ci-in a hilhcian zong za ngei dekdek hi ing. Ken tua danin lak ing. A Lai Siangtho bang ci hiam cih leh, na aw in Jacob aw hi ci tektek hi, a pa pau hi. A pa'n thei maw thei lo? Thei. Tuni-ah tate aw a kithei ahi ve. Nu cih khawng, pa cih khawng na min hi lo ahi ve. Na hihna ahi ve. Hia khawng khatah nu hong kici leh, nu nang kia tu hi lo hia, nu tampi tak om. Ahi hang ahi pen in a gawl hong sausak gek ding in ah, tate aw kithei ahi ve. A pa'n a tapa aw thei maw thei lo? Na aw in Jacob aw hi. Tel sinsen hi. A tel ma a piak hi. Bang hang? Jacob ahi a tel hang a pia mah ke, tunin tuam hi ven. Halleluiah. Khut beng a Topa pia ziahziah ni. Jacob ahi a tel sinsen mah bangin mawhnei i hih Topa'n hong tel sinsen hi. Hoihtakin kizep tawp theih khak zen in ah, kampau mukpau, lungsim gamtat kampau, siangtho lua kisa, dailen buk nangawn a tui minsa bek na zang zongin, Jacob na hih lam, mawhnei na hih lam hong tel sinsen, guh le tang pai le ta hong mu i Topa Pasian hi a. Ahi hang bang hanga dik hong ci hiam cih leh, nang hi loin tuuvun in hong tuam, Jesu hoihna in hong tuam na hi mawk hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ute naute. Halleluiah, halleluiah. Tua na hi mawk hi. Ei bel kithawi kei sam. Hehpihna pen singlamteh pan hong kipan ka sak leh, hoihtak i et ciangteh Eden pan hehpihna hong kipan pah. Hong kipan pah lian. Dawimangpa'n a khemna pen a man om ai, khem man. Na mit uh hong kihong ding, singgah na nek ding uh a na mit uh kihong ding a cih pen kihong lian mawk ai. Ko kithei. Singgah a nek ma uh a guaktanga a om lam uh kithei lo, puan kisam lo. Singgah hong nek khit takteh lem nawn lo. Sanang khil teng kidawk. Liahluah ciai. Nang phiah phuau. Lem nawn lo ahih cianga bang a puan ding uh bang om hiam cih leh, ei a te kikhui nai lo ahih cianga theiteh, singteh khempeuh lak pan theiteh pen khatna ham pen, nihna keubaih pen. Theiteng khui to. A lawng pen ding uh, a but ding uh, a nikbuak ding uh. Khui to. Zingsang nai 5 khuavak tunga a khui to pen nai 8 te keu ton ta. Phat leuleu, nai 10 te keu leuleu, phat leuleu, keu leuleu, phat leuleu, keu leuleu ahih cianga ni khata 50 vei bang phan kul ahih cianga Pasian in a mawhta uh zonga tua la bangci hehpih, hehpihna tua kipan. No kithawithawi tua lem kei, tua theiteh zong a kungin zong tat nai ken cin. A pamah tuu khat kigo. Aina, Hebru a lian 9 a neu 22, si kibawl loin mawhna kimaisak thei lo hi. Tua tuu pen a vun lakkhiat phot kul. A vun lakkhiat takteh gatol banga kitolkhia ding hi leh a si luan kul. Si kibawl loin mawhna mai thei lo. Tua tuuvun kila inah Adam le Eva a keu nawn lo tuuvun in tuam. Tua in bang hong musak hiam cih leh ei zong theiteh mah banga migitna kisin keu kik. Aina, thumanna khong zong kisin. Cihtakna khong ci gamgam inah. Sia Mung Tawng in thumanna le cihtakna i cih gamgam hang a gente zong tua zah pi khol kei. A ngaite zong hi pah vava khol kei. Thumanna le cihtakna cihte pen hehpihna sungah kinei zaw ahi ve. Ei zong thumanna khawng, cihtakna khawng, migitna, lungduaina khawng kisin silhto, keu kik. Hoihna khawng kisin theiteh mah banga keu leuleu. Ei kisinsinte pen keu pahpah lel ahi ve. A keu nawn lo ding tunin Jesu in ama hoihna tawh hong tuam ahi ve. Halleluiah. Papi khat in a tate thu hilh. Naupangte, kuamah heh thei lo ding maw, lungduai ding, kuamah heh lo ding, a ci leh a tapa khat in, Pa, nang heh ngei lo maw? Heh ngei lo, ken heh cih bang thei ngei lo, halleluiah. Pa, nang heh ngei lo maw? Heh ngei lo. Pa, nang heh ngei lo maw? Heh ngei lo ka ci ve. Tua maw heh ngei lo. I zuau ahi ve. Tua ahih ciangah mihing tua sungah kuamah kicing lo ahih manin Jesu kicinna ahi hi. Amen. Jesu hoihna, nang hoihna, Jesu sianthona, nang sianthona. A sianthona kei a ahi ta, a dikna amah a hong neisak a hong tan ta, i sak pen tua ve. Halleluiah. Khutbetna Topa pen ziahziah vua le guai. Tua ahih manin ah Johan masa a lian 1 a neu 7 ah, ama Tapa Jesu sisan in i mawhna khempeuh panin hong siangsak hi ci. Tua ahih manin tunin i mawhna koi a om hiam cih leh Pasian lungtangah om Jesu sin vasawpa, tun eite pen a dik lopi a dik, a siang lopi a siang, a hoih a tangah tua pen hehpihna kici hi. I Topan minthanna tang lai ta hen. Amen. Amen. Tua zana zong hiah khualpu ka genpih a, tun tui kiphum ding hi teh. Tui i kiphumna pen mawhmaina hi lo, tui i mawhna hong maisak thei lo. Ahi hang Topa Jesu zong kiphum ahih teh kiphum ding. Roma lian 6 sungah ama sih banga si, ama thawh bangin ei zong thokik ding hi hang ei, cih teci pang ding hi teh. Pasian hoihna in nang hong tuam ding hi, ci-a gen kai ve. Amen. Tua hi ve. Tua ahih manin ah tunin mawhna maina pen Jesu sisan hi cih, sisan pan i pial het loh ding thupi hi. Amen. Halleluiah. Hei. Tuate sisan nasepna tuusi, tuate Jesu si, tuate Abel si hi in, a lina bel dena hih lai-ah siampi te siamahnu hong piak ankuang, Topa ankuang umkhopna hi in, puaidaw i cih. Aina, hai zong la-in bal nena a cih pen. Pawlkhat ten phawk man lo na cih. Adelaide a nek khawm ka nek uh leh Amau a hai sitai khat na zang uh inah, a sungah a tui om, a sin sungah kikatin a kho mun om, ko mu lo. A kinek khitte mu pan. Nungnek. Sai i zaze. A sin sungah kibelh didek a ve, pan didek. Hai luat zong kul kei, tui neknek inah. Ka hon uh leh a moh ding om kei ve ci leh, hong kei, zang suk ding ci leh, nente ka leh, oh, hiah om ve ci na. Tawm peuhmah e. Dena bel lomlak leng no teng kong khual nai kei leh. Vik suk ning ka ci leh. Ei lamah mun khat lamah pawlpi khat ten bel maw, a kho mun dinga tangho zang uh ahi ve. Ken tua sen piasa. Phawk a phawk ta vet maw. Hih tantan sagih ta khong ta phawk le a. A pasa ding bangah ka kituat takte a tangho koih phot ding inah, na mit si un ci nang le inah, khat ne phot ding. Ya, Tuikhing zanga tua sisan thu ka gen leh, a zingsang ciangah ei mi pasa khat hong pai. Sia Thawn, ko lamah sapitui, lenggah tui haksa lua inah, leisan za ka zat le kilawm peuhmah e. I kam bang khuah kei leng sawtpipi san kei sia. Gen baba tai ve. Hih i puai raw pen a Lai Siangtho ah i Topan bangci vai kha hiam cih leh, hong zui vo. Kei nong phawk nadingun, en tua len, na mawhna a mai nading hi lo, mai khin zo ta ahihna phawk nadinga en a dawn gupna thu sang nang le kei ten. Amen. Tua lenggah tui i nek ni a i mawhna mai, a lenggah tui tawh mai thei lo, lem vet ve. Mawhna i tam bawl le tam dawn. Li khawng nga khawng vik suk, i mu dipdep. Lenggah zu i dawn mana i mawhna mai hi lo. Mai khin zo ta ahihna hanga dawn. Khantawn dangtak nawn lohna pen tua hai tawh dawn ahi lo, tua kong gen phangphang pen dawn, amen pian dawn lecin pen na khantawn na dangtak nawn lo ding gupna ngah. Ahi hang hih lai-ah pen i mawhna mai nading hi lo inah, hong maisak zo ta cih Jesu phawk kik ding. I mawhna phawkphawk a dawn ding hi lo. Na mawhna hong maisak pa Jesu phawk ding. Mawhna phawk dinga dawn ding hi leng kua tan dawn ngam ding, a hawm ding ten zong a hawm ngam ding a hiam, mihing mah hi ve. Tua ahih manin a siangtho teng bekin hawm dinga, a siangtho teng bekin ne ding cih hi leh, ei teng lakah kei zong ne ngam kei ning, no zong ne ngam kei nuteh. I mawhna phawk ding hi lo zaw inah, kei nong phawk nadingun ci ahih manin hong maisak pa Jesu phawk ding. Halleluiah. Tua ahih manin thangbawl ding hi lo a, ahi hangin lipkhap kei a kiciamna dana tuisia dawn suang peh dan hi lo hi. Hong maisak pa Topa ka lungdam lua hi ci-a tha lak kik a dawn ding hi zaw hi. Nidangin ko tuiphum sung bang, ko ka pate hun lai bang a ko a tuiphum veve lakah a cik a pa pawl hi inah. Tuiphum nangawn a nu le a pa man, ko a pa pawl hi inah. Ka neu lai zakhan man mahmah ka ve. Nekkhawm pia ding a siate hong din takteh a kipat ma limlim a, guai, kisuan na nei i om kha hia? Kici phawt ai ve. Kici takpi ei. A no a thei kha lo hi uh te, ken thei kha. No khawng suang sang kong pai lai-a na tawh vut no lai ve uh cin. Tun hi teng a na tun pilpel uh hanga. Kisuan na nei na om uh hia kici phot in, kisuan na neite, gentehna in zawlta a nei kha, a zani taka zu a kham kha, a gilote kipusuaksak in, a hoih tengin ne, cih dan ahi. Jesu hong pai peuhmah leh a pusuak teng sam dingin nekpih dingin a tulai teng hawlkhia mang lian ding ahi. Kilehbulh ahi. Tua leh a siangtho teng bekin ne ding ahih leh a man zong hawm ngam ding hiam, kei bang a gek kisel, kinaupang thugen ding leng kisel leng sel ngam ding hi mawk a, nang khut zong siangtho tuan ding hiam? Tua hi pah hi. Tua ahih manin mawhna phawk a dawn ding hi lo inah, Jesu hong maisak pa Jesu phawk ding. Lungdam dingin, it dingin, lungdam ko ding. Ahi hang sawltak Paul in Korin tute lai a khakna 11 ah, mate, Korin thu masa 11 ah, a kilawm lopi a nekkhawm bawlkhelhna cih thugawng sian khat om hi ven maw? Topa si le sa hai panin a khiatna thei lopi-in, a tel lopi-in a dawn a om leh amah le amah mawhsakna kipia tawm hi. Tua kilau lua a taw tua teng git phei ih cianga hai tawi ding, hai tawi linlen dingin mawhna nei ka le nei lo ka le ci kituat dingin ah lemtak pha kei kei tu laitak. Hoih mawh sam ki e. Tua dinga kingal hi lo. Hih Korintu pawlpite dongah vaibuaihuai mahmah khat ahi ve. Nekkhawm a nek uh cianga leng tawh a khom ding kai uh. Lenggazu thambel tawh kum thumthum bang lei sunga phumte uh. Hin ei lama sial sawma voksa khawng sung tholh zena i nek dana. Min sa ne in thau ei gawl lo. Si lo dek. Ei lam sung sa kine ngei lo hi ven. Sa bang ka nek nu cianga mana kizaihpih phot kai ve ua. No zong suahsuah lai ve uh ta na sa, na sa ngolh, na sa ngolh lo a khe ci nai lo hi nute. Ei lam khawng peuhmah sa khawng pen cinate bekin a ne hi na. Moh nete bang na ci nai maw bang ci. Korintu pawlpite pen tua puaidaw a nek uh cianga a khamtak uh a ne. Tun December kha 25 cianga Kawlpi khuasung teng bangah ei mi tengin, Zomi ten a vok e bawng e sia le gosuk phengphang hi ve. Kawlten zong hong sim mumun mahmah kai ve. Jesu um ahi tuan lo ten maw? Jesu mah i an hong nekpih uh hi lo inah a sa ne hi lel lai ve. Tua Jesu peuhmah phawk kha nek suai uh hi lo. Tua hi cianga tua pawi an a va nek mah bang vua Korintu pawlpi sunga ten zong a khamtak vua ne uh ahi cianga Jesu a sang lo ten zong tua pawi an pen khuado an nek a, sialsawp an nek a va ne uh, an sai an nek a va ne uh cia Paul un tua muhte lemsa lo ahi ve. Ei, no Paul, Topa si le sa a khiatna thei lopi-in a dawnna mu leh a khiatna bang hia tua ka gen teng hi pah hi ve. I mawhna pa lungtang cih khawng teng ei a ding hi cih teng na mawk dawn uh leh an sai an nek a na mawk nek uh leh no le no mawhsakna a kipia tawm hi uh ci ei a ci ahi ve. Tua min mawhna ka nei hiam ka nei kei hiam cih kisittel lampang tua tadih lianah hi kei zaw e, hi tungtangah maw kisittel ding a hoih ahi hang tua nekkhawm vai-ah tua hi kei zaw inah nu Topa nang hong maisak maw Jesu aw. Cia Topa tung tha la kik ding hi mawk ahi ve. Tua ciangah gentehna in tun kha kha thak kik ding bang ciangah ei guai hong kikhawm lo teng kua teng ahi a, a thanem kha, a va khial kha, mawhna bawl kha, kua a hoih lo teng kaikhawm vo. Tuni siamah nunah nekkhawm om ding ci ei. Tuate kaikhawm zaw dingin nesak dingin tha la kik dingin Jesu khephung tun kik ding cih dan hi zaw ei. Halleluiah. A sisan nasep gen vet ih ciangah cia kong gen toh suak hi ei. I Topan minthanna tang lai ta hen. Tua ahih maninah dena nong lasak uh, i sak pen aman ka mawhna teng lakhia zo cih khat om ahi ve. Hih la zong a khiatna thei lopi a kisasa kei khat hi mawk a ve, mitsi dangdang zazen inah. Kei zong tua dan ma no dan ma thei kha lo ka hih cianga aman ka mawhna teng lakhia zo cih takteh kei tung pan kilakhia Jesu tungah kikoih dana tha la ka hih cianga lawn khia ziahziah inah Jesu singlamteh tungah lawn phen a bis banginah khia zo cihte khat la leuleu lawn leuleu dok ziahziah. Tua cia feeling kha mawk kai ve. Sia tuan kei. Ai ang tua sang a thuthuk zaw khat. Aman ka mawhnate lakhia zo, nang tung pan kilakhia in Jesu tungah kikoih hi lo. Na mawhna nang bawl thei in kem thei lo kong cih tua ve. A kem kua? Pasian. Pasian hehna lungtang pan kilakhia in koi ah kikoih? Jesu tungah kikoih. Isaiah 53 a neu 6. Topa in ama tungah i mawhnate a suan hi. Ama a cih pen Jesu ahi ve. Nang tung pan kilakhia Jesu tungah kikoih hi lo inah, Pasian hehna lungtang pan kilakhia inah Jesu tungah kikoih. Amau gel taya tu cih leh Sydney a na kipi leh ei taya khante pen mawhna nei nawn lo banga hong koih. Halleluiah. Jesu in Pa kiangah thum khin ta ciang dang pen a dik. Hih ci gen leng sangkah lopi a lai ong hi zen nai ve. Jesu in phi khin ta Pa kiang. A sianthona kei a ahi ta i cih pen Jesu sianthona ngah full luasa nai ua maw le. La sungah zong um phal ngam lo a ve. Hi takpi zong zo diam tua kongpi. Sia amau zong um taktak lo ai cia. Full luahsate pawlkhatte bang um lo kik. Sia. Pawlkhatte pen lamdang ka sa, gupna thu ken i gam a gengen e. Hehpihna gen leng la tua ciang sa sen bel. Gamtatna na tam ci. Hoihna tawh cin hoihna lam deihtak gamtatna gen leng la ngap lo leuleu. A koi tawh ngap ding na hia? Um ziau in. Amen. Halleluiah. Mun khata simun khata thu ka gen leh hehpihna thu lim gen lua. Nang pen mi hoih khial semsem hong hehpih semsem. Amah hehpihna gen vak lakte tua hi mawk ta. La hi mah hi mawk e, gospel hi mawk e. Ka ci lo zong Jesu hun lai vai zawzen ahi ve. Topa Jesu hun lai zong Farisaite lai theite khawng mah hong khuadak pah gaga in a heh pian dan lua. A kihoihsak a neu tung pana zu ne ngei lo, zatep ngei lo, khaini muam ngei lo, a hoih lo teng mah hong hak pian pah gaga in a. Meigong tagah zu ne a ne mi hoih lo teng mah hong nuam pah lingling ahi ve. Tua ahi ve gupna thu i gen cianga. Jesu hun lai zong tua bang mah ahi ve. Kei cing zo keng ei a ci teng mah hong lungdam pah ahi ve. Halleluiah. Tua ahi ve. Tua ahi cianga, aman ka mawhna teng lakhia zo. Pasian hehna lungtang pan kilakhia in a Jesu tungah kisuansuk. Mawh taktak, mawhna nei lopi, mawh taktak suak, Korin nihna lian 5 a neu 20. Guai, tua i mawhna maina sang lua sa in kei zong ka gen kawmkawm in. Korin nihna lian 5 a neu 21 pen. Pasian tawh a kibangin ci vo. Midik i suah nadingin mawhna nei lo Jesu pen Pasian in mawh nei mi suaksak hi. Nang mawh nei mi suaksak hi lo, nang suahsak hi lo. A Pasian ngiat in mawhna suaksak ahi ve. Tua pen dikna na ngahna a za bang ciang ahi ta. Mi hoih cih ciang hi lo. Pasian tawh a kibangin ci ahi ve, sang mahmah. Pasian in mawhna nei lo. Tua Pasian mawhna neih loh zahzah mah nei lo na suah theihna dingin a nei het lo khat Jesu in pen mawhna suaksak hi. Ei a mawh nei mi suaksak hi ci. Lai Siangtho dangte amah ngiat mawhna suaksak hi ci. Judah mite in mi khat pen mawh taktak hi cih teci a thautha a khailong mahmah teci thum le li a om nak leh sa 40 kisat ahi. Tua ciah Paul in ah kei pen Judah mite mai-ah 39 vei, nga vei hong kisat hi ci ci ciah. Rom mite mai-ah thum vei hong kisat hi ci. Bang hangah Paul uh 39 vei kisat sese hiam cih leh, tun kei bang pen khat in ah mawh hi hong ci dingin sa 40 no hong sat ding. Nong sat uh leh ken a zung khan dingin hong zo zenzen leng, kong zawh zenzen leh ken sa 40 no hong sat kik thei. Tua pen a ngeina ahi ve. Paul uh pen bang hangah sa 39 sat ci ciat uh hiam cih leh sa 40 sat ngam lo uh. Sa 40 sat leh lawmpa pil ahih cianga a zu khan le zo ding ahih cianga sa 40 sat kik thei. La sat nuam uh. A zawh a a sat kik ding la lau uh ahih cianga a zu la kikhan thei lo ding, la sat kha veve dinga 39 vei a sat uh ahi. Tua hang, tua ciah Topa Jesu pen bangzah vei kisat hiam cih leh sa 40 kisat ahi ve. A khiatna bang mawh taktak. Mawh nei lopi, mawh taktak ngiat a suak ahi ve. Nang pen bang na suah nading, dik taktak na suah nading hi mawk ahi ve. Halleluiah. Hong gen ning. Tua leh tun singlamteh tungah i Topa Jesu a thuakna khempeuh na leitung khuak le mitmuhna tawh bang na sa pen dingin na muak uh ai. Si cih pen i kama li net het lo hi ei. Cinate zong a si ahi ve. Amah le amah a kidawt lo, a kikap lo, a gui awkte zong a kiphal a si lele. Si cih pen kammal ei a dingah i kama neu mawk ahi ve. Topa Jesu pen a cina hi lo, a kigo. A kigo. A kimawlpihpih. Tanglai-a zunung gal aiten pen a kiphasak mahmah ten tua inn tualah song cin khuam kiphut. Tua song tungah a sial gawh ding uh kihih in, tua pen teipi khong tawh sunsun, namsau khong tawh va dawtdawt, tua sial pen kimawlpihpih, kimawlpihpih in ah, a tawpna takte kimawlpih lum ahi ve. Tonsial dana tua Topa Jesu pen singlamteh tungah kivua to, kisat toto, kibeng toto. Teipi linglukhu, linglukhu, a vekpi in ah a na lo ding mahmah khat zong om lo. Na. Tua mitmuh teng khempeuh na zaza. Tua khempeuh sang a na zaw khat om citciat lai ahi ve. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Tua gen nuam a, ka Pasian aw, bang ding hong taisan na hiam? Bang hang Pasian in Topa Jesu taisan lai zang? Mawhna neite le Pasian kipawl thei lo. A Jesu ngiat ei tang dinga mawhna suak ngiat, ei hong kinusia kim lai, hong kila in, nang tang dinga Jesu kipiakhia ta ahih cianga, mawhna nei suak ngiat ahih cianga Pasian le mawh nei kipawl theihna taisan. Sik tukit linglukhu vuak le sa sang, Pa aw, bang ding hong taisan na hi hiam? Tua na sa zaw ahi ve. Ute naute, tua ahih manin tuni-in i Topa hong itna le hehpihna, kei genna zah sangin ah Topa hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hei, tua ahih manin ah Pasian hong itna in ah, amah pen itna nei Pasian hi lo in ah, amah ngiat itna ahi ve. Itna nei pen eite hi ve. Nei i cianga nei lo kik hi ve. Tua in ah amah pen amah ngiat itna i cianga, aman ei hong itna zong pen leitung ki-itna lap tawh na gen lo pen agape na kici pah ahi ve. I Topa in minthanna tang ta hen. Mihing khuak tawh ki-itna dan i tuat ciang i lungdam zo lo ahi ve. Ahi ding mah khawng, a hang hong itna khawng peuh sa mawk hi ve. Nang Pasian hong it takteh, hih nu hih pa it leng bangzah ka met tam cih dan, nang tung met ngap dan le a hang hong laktak hong neihsak mah dan hong it hi lo in ah, a it a hong it a, agape kici in, tua pen mihing sungah om vet lo ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in i vekpi in ah Topa mai-ah ki-ap nuam hang in ah dingto ni mate guai. Ken hoihna khat zong ka nei lo. Jesu Khrist hoihna cih tua i vekpi in ah sak ni in ah, i vekpi in dingto ni le. Halleluiah. Tuni in ah singlamteh tungah i Topa a kikhaina bek na mitsuan in, tua singlamteh hangin ah tuni in a gualzote i hi a,